Ишлейре пурӑнакансем ку килсӗр йытӑсене куллен кураҫҫӗ. Кунсерен ҫӳп-ҫап тустарса вуншар анчӑк кӗтӗвӗ чупса ҫӳрет кунта. Совет урамӗнчи 45-мӗш ҫуртра пурӑнакансем шкула, садике ҫӳрекен ачисемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Пирӗн кунта нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ялсенчен вӗсем тухса тӑраҫҫӗ те вӗсене тытса пӗтереймеҫҫӗ. Хамӑр эпир кулянатпӑр ачасемшӗн и каҫхине урама кӑлармастпӑр выляма. А вӗсен ҫимелли ним те ҫук, вӗсем кашнинчех мусорка патӗнче чупса ҫӳреҫҫӗ. Ӗлӗк вӗсене пуҫтарса ҫӳресе полза специальный мероприятисем унта-кунта. А халь вӗсем ҫук-ка, и халь йытӑсем так и чупса ҫӳреҫҫӗ. Ҫуркунне пӗр шкул ачине ҫыртнӑ тӗслӗх те пулнӑ. Йытӑсене ҫав-ҫавах никам та тытман. Ватӑсем те урама тухма хӑраҫҫӗ. Патакпа ҫӳрекенсене йытӑсем пӗрре мар тапӑннӑ. Стерилизаци тӑвать теҫҫӗ. Стерилизаци тусан та кунта килсе яраҫҫӗ. Ҫурисем хушӑнмасан та выҫӑ йытӑн кӑмӑлне никам та пӗлмест. Хӑҫан кама ҫыртать. Вот патакпа утакан ҫынсене тапӑнаҫҫӗ. Ачасене те алранах апат туртса илеҫҫӗ. Мӗнле те пулсан ҫак ыйту татса памалли решени пулмаллах ӗнтӗ вӑл. Кӗтетпӗр, шанатпӑр. А приют тума васкарах тӑвас пулать. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ унччен йыттисем тата тепӗр 3 хут ӗрчесе кайӗҫ. Халь те вӗсем пӗр харӑс 7-8, 10 тари чупаҫҫӗ. Республикӑри катастрофа медицинин центрӗ кӑҫал йытӑ ҫыртнӑ 52 тӗслӗх шута илнӗ. Ун пек чухне чи малтан юна чарма тӑрӑшмалла, йывӑр суранланмасан та тухтӑр патне ҫитмелле. Йытӑ уртаракан е ытти чирпе чирлӗ пулма пултарать. Иртнӗ ҫул республикӑра ҫынсене йытӑсем тапӑннӑ 42 тӗслӗхе шута илнӗ. Ытларах чухне кун пек пулӑмсем Патӑрьел, Вӑрнар тата Етӗрне районӗсенче пулнӑ. Кӑҫал йытӑсем ҫынсене 2 хутчен тапӑннӑ. Ҫакӑн пек кашни пулӑмах тӗпе хурса ятарлӑ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Енчен те инкек тӳсекен ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗ пулсан, тапӑнакан йытӑн хуҫин административлӑ мелпе явап тытма тивет. Йытӑсем килсӗр пулсан вырӑнти влаҫ тытӑмӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх мелӗсене йышӑнаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Шупашкар районӗнчи Ишлейре пурӑнакансем килсӗр йытӑсем тарӑхтарнипе республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен хӗрӳ линие те ҫырса пӑхнӑччӗ. Ун чухне Олег Николаев Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче йытӑсене вырнаҫтармалли приютсене тума пуҫласшӑн. Хӑш-пӗр районта ку ыйту ҫивӗч тӑрать пулсан хуҫасӑр чӗрчунсене вӑхӑтлӑха вырнаҫтаракан приют тума та хирӗҫ мар тенӗччӗ. Чӑваш Республикин ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен йытӑсене тытса стерилизаци тума 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку пин ҫурӑ пуҫ валли ҫитмелле. Килсӗр йытӑпа ӗҫлес ыйту ӗнтӗ вӑл питӗ ҫивӗч тӑрать. Пӗтӗм республикипе те ҫав проблема пур вӑл. Паянхи куна ӗнтӗ вӑл ӗҫпеле эпир ӗҫлетпӗр. 2020 ҫулта 2 хутчен аукцион объявлять туса, анчах та подрядная организаци тупайман эпир. Кӑҫал Шупашкар районне ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллион та 100 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗр анчӑка тытма, приюта ӑсатма, сиплеме, малтанхи вырӑна каялла яма 6 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ишлей ял тӑрӑхӗн администрацийӗ Мари Элти предпринимательпе килӗшӳ тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн 14 йытта тытмалла. Унсӑр пуҫне Кӳкеҫре кивӗ ветстанцие юсаса йытӑсене йышӑнакан вӑхӑтлӑх приют тӑвасшӑн. Шупашкарти пӗртен-пӗр приютра хальхи вӑхӑтра 464 ураллӑ тус пурӑнать. Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере республика шучӗпе ҫитес ҫулсенче вӑхӑтлӑх усрамалли вырӑнсем тумалла. Унта 150-шар чӗрчуна йышӑнма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Андрей Шоклев.